Бур ӵукнаен, студиын Светлана Оконникова, эфирын иворъёс. Элькунын ужзэ йылпумъяз интыысь аскивалтон ёзъёслэсь ужзэс азинтонъя ассоциацилэн 10-тӥ съездэз. Ужрадэ пыриськизы быдэс шаерысь делегатъёс. Ӝутэм юанъёс но ужпумъёс трос гинэ. Гурт поселениос азьын туннэ трос сюлмаськытӥсь ужпумъёс сыло. Одӥгез валтӥсез — бюджетэз тросгес уксёен тырмытон. Та ужез лэсьтон понна утчано инвестициос, кылдытоно ужбергатӥсьёслы но егит калыклы луонлыкъёс. Кылдэмын шуг-секытъёс музъемен. Гуртмес 98 гектарлы будэтӥм, нош пуктӥськыны отчы уг луы, ивортэ Глазов ёросысь Эльвира Ельцова. Милям генплан но вань, генплан но вань, правила застройки но вань, планировка но вань, всё, только сое кылиз на али межевать карыны, на кадастр пуктыны. Общая площадь кадастре пуктэмын, но соиз тоже по участкам на кадастр пуктоно на. Соиз ӧвӧл пуктэмын, куриськом пуктыны. Котькуд нунал кыӵе ке выль ужпумъёсты сэрттоно-пертчоно, шуо гурт кивалтӥсьёс. Ву но электрокужым сётӥсь сӧзнэтъёс вужмо, уг тырмо ӟеч сюресъёс. Ваньмыз та ужлы трос гинэ коньдон кулэ. Уксёез шыръян вылысь Можга но Сарапул ёросъёсын туннэ бадӟым эксперимент мынэ. Оптимизация амалъя татысь муниципал кылдытэтъёсты огазеян ужез радъяло. Обещали же, луоз, администрациын Черевушкин кылёз специалист. То есть основной кудӥз пересчётлы кинлэн сам кулэ. Адями луоз, но кыӵе графикын точно ум тодӥське, со луоз, однозначно шуизы, потому что калыкен собрание ортчытэмын вал, верамын вал. Озьы Черёмушкин муниципал кылдытэт ӝоген Горняк поселениен герӟаськоз, иворто кивалтӥсьёс. Но калыклэн улонэз урод пала воштӥськыны кулэ ӧвӧл. Тае люкаськемъёслы ивортӥз Россия Кун Думалэн тӧроезлэн воштӥсез Андрей Исаев но. При дефиците денежных средств нам всем надо к этим денежным средствам относиться значительно аккуратнее и внимательнее. Вот яркий пример, я приведу пример нашей работы, федеральный бюджет. Понятно, что у нас в дефиците. Понятно, что средств нам много и не хватает, поэтому были приняты некоторые меры, связанные с, ну, не свёртыванием, но, скажем так, ограничением социальных гарантий. Выль кутӥськись катъёс, пӧртэм программаос но ужрадъёс гуртоослэсь улонзэс капчигес карон понна радъясько. Та уж тросгес пайда мед сётоз шуыса, огкылысь ужано, ивортӥз депутат. Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын котырез утялтонъя толэзь ялэмын. 30 нунал ӵоже шоркарысь урамъёс но азбаръёс тол ӵоже люкаськем жуг-жаглэсь мозмытэмын луыны кулэ. Устинов но Индустри ёросъёсын утялтӥськонъя месячник аспӧртэм луыны быгатоз. Тол ӵоже отын шуныт но ву вайись гумыос ӵем пасяськылӥзы. Соосты тупатъян, вошъян понна музъемез гудоно луылӥз. Ож бервыл кадь, шуо адямиос, лымы улысь потӥсь бугыръям сюез адӟыса. Куронъёсъя, гудэм бервылъёс быдэсак тупатъямын луыны кулэ 25-тӥ куартолэзёзь. Ужъёслэсь мынэмзэс ёрос администрациосысь нимысьтыз ӧриос чакласа возёзы. Тырмымтэос сярысь адямиос асьсэос но управляющий компаниосы ивортыны быгато. Подрядной организациос ужъёссэс лэсьто корка котыртӥ интыостӥ, музъем вылтӥ, соос ку быдто ужзэс, тани по земляным работам ворсалны туртто, соос обязательно должны подписать карыны, гожтыны, согласовать карыны управляющей компаниен, что управляющей компания никыӵе но претензиос соослы ӧвӧл соослэн. Ижкар понна мукетыз бадӟым сюлмаськон — жуг-жагез чакламтэ интыосы люкан. Та ужпум тужгес но лэчыт частной секторын. Нимаз кузёослэн коркаоссы тужгес трос Ленин ёросын. Ижкарысь 25 сюрс сыӵе юртъёс пӧлысь 13 сюрсэз ӵапак отчы интыяськемын. Но ӵапак Ленин ёросын жуг-жаг поттон ужез радъяны быгатӥзы. 2010-тӥ арысен ини отын та ласянь нимысьтыз график юнматэмын. Адямиос ӟеч тодо, ку но кыӵе машина поттоз соослэсь жуг-жагзэс. Жагез поттон организовано сигнальным методом, шуиськом тазьы, арнялы кык, толэзе кык пол, суббота, арня нуналэ тазьы. Ну, со ужез радъяны быгатӥм ми 10 арысен, по крайней мере, со свалкаос милям ранысь быризы. Ну, вань кӧня ке пото, одӥг трос ӧвӧл ни соос. Адямиез тыро 22 манет каждый адями со уксё понна. И та аре тани со воштӥськонъёс вал. Ми выльысь со уже кутскиськом, со ужез лэсьтӥськом али, выль договоръёс лэсьтӥськом, и думаю, что уж пӧрмоз со. Ижкарысь урамъёс пытсамын уз луэ. Тодады вайытомы, карысь куд-ог урамъёсын сюресъёс куронъёслы тупамтэен кун автоинспекция соосты пытсан сярысь пуктэт кутӥз. Кар кивалтӥсьёслы шекъёсты тупатыны кӧня ке нунал гинэ сётэмын вал. Администрация инспекторъёслэсь вазиськонзэс санэ басьтӥз. Югдур син азьын воштӥськиз шуыны луоз. Сюресчиос шекъёсты быдтон бордын уйёсы ужазы. Табере та урамъёстӥ кар транспорт но автомобильёс кышкытэк ветлыны быгато. Партизанской урам гинэ палэнэ кылиз шуыны луоз. Отын та дыре ву пуке, соин ик ужаны уг луы. Чакланъёсъя, та урамъёсысь сюресъёсты туэ рос-прос тупатъяны чакламын. Шаерамы инкуазьын кылдӥсь инфекциосъя месячник кутскиз. Со улсын кышкыт паласькись висёнъёсты: шыр висёнэз, лемтэй энцефалитэз, боррелиозэз алонъя ужрадъёс ортчылозы. Та чыръёсын югдур Удмуртиын лэчыт возиське. Мийым 15,5 сюрс пала улосчиосмы лемтэй куртчиськем пумысен юрттэт курыса эмъян учреждениосы вазиськизы. Соос пӧлысь 2 сюрслэсь ятырез 14 аресозь нылпиос. Эскерем нымы-кибыослэсь ӝыныезлэсь боррелиоз шараямын, котькуд дасэтӥезлэн энцефалитлэн вирусэз. Лемтэй энцефалитлэсь уте вакцина, куинь ар куспын сое 15 процент улосчиосмы пуктӥзы. Прививка пуктэм адямиос лемтэй висёнэн уг висё яке капчи висё. Прививка пуктӥськомы быдэс ар куспын, сӥзьыл но пуктӥськом, толалтэ но, тулыс но, гужем но пуктӥськом, котькыӵе вакытэ пуктыны луоз. Нырысетӥ ик прививка пуктэм бере кык арня куспын чакласькыны кулэ, лемтэй медаз куртчиськы шуыса. Малы ке шуоно, кык арня куспын прививка пуктэм бере иммунитетэз вырабатываться кариське. Дано мед луоз лыдӟиськись адями. Таӵе ним улсын элькунамы ортчиз нылпи книгалэн дунневыл нуналэзлы сӥзем конкурс. Со ньыль номинацияя радъяськиз. Вожвылъяськонэ пыриськизы 2 сюрс пала пиналъёс но егитъёс. Соос пӧлысь 42-ез вормисьёс луизы. «Ӟеч книгалы ӟеч реклама» номинациын кыкетӥ интые потӥз Пичи Пурга ёросысь Бобья-Уча гуртысь Илья Королёв. Вормисен пумиськылӥз Светлана Кибардина. Привет, друзья! Сегодня я вам расскажу, а точнее мы, о самой интересной книжке. Артур и минипуты. А как же всё начиналось? Вы сейчас узнаете. Ребята, я лучшую книгу отхватил в библиотеке. Хотите посмотреть? Да, хотим! Та ужзэ лэсьтон бордын Илья Королёв толэзь пала ужаз. Книгалы реклама яке букслэм конкурс сярысь Ильялы вераз гуртысьтызы библиотекарь. Библиотекае мынӥ но, библиотекарь книга сётӥз. Сое лыдӟи, мыным туж кельшиз. Сэре мукет книга басьтӥ, соиз но кельшиз. И мукет томъёссэ но лыдӟи. Ильялы видеоролик лэсьтыны юрттӥз анаез. Толэзь пала соос йырзэс тӥязы сценарий бордын. Сюжетсэ малпаны секыт ке вал, актёръёс капчиен шедизы. Солэн классаз пиос гинэ. Туж сыӵе артистичноесь, и ми малпамы соосты ик басьтыны со видеороликын. И быгатыса шудӥзы. Букслэм конкурсэ ыстэм 50 котыр ужъёс пӧлысь Ильялэн рекламаез устоосыз пӧлы пыриз. Жюрилэн дунъямезъя, солы кыкетӥ инты сётэмын. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ понна нырысьсэ «Эктон корка» студиысь егитъёс эктыны мылкыд карисьёсты люказы. Ижкарын эктонъя ӝыт ортчиз. Ужрадлэн валтӥсь ужпумез син азьын: калык учкыны уг лыкты, со лыктэ дышетскыны. Тани соос, карын улӥсьёсты эктон дуннее валтӥсьёс. «Эктон корка» студия ог 20 арзэ ини со ужез нуэ. Крезьгуро ужрадъёс ортчытъям сяна, егитъёс удмуртъёслэн эктон сямъёсынызы рос-прос тодмато, соослы дышето. Удмуртъёслэн аспӧртэмлыко эктон манерзы: пыдъёс экто, тыпырто, нош бугор уяса кадь мынэ. Арган гур котькыӵе мед луоз: лачмыт яке ӝог. Арганчиос ми Алнашысь кыкнамы но, и шудӥськом Алнаш манеръя, кызьы, ну, Алнашын гинэ озьы шудо, кызьы ми шудӥськом со дробен. Милям, шуом, хит «Эктон коркалась» чабата эктон. Вот, ми сое дышетом калыкен. Чабата — башкир удмуртъёслэн эктонзы. Студиысь егитъёс возьмато сое озьы, кызьы вашкалаос экто вылэм, воштытэк. Тани люкаськемъёс но кызьы быгато, йӧндыро. Пӧрме-а, уг-а? Пӧрме, туж кельше. Пӧрме. Пӧрме, пӧрме. Под правую, под левую руку. Шумпотымон та ӝытъёсы анай-атайёс, песянай-песятайёс вайо покчиоссэс но. Мыным кельше та «Эктон корка» просто. Таиз ӧз ни кыльы ни сярысьтым. И али эктэмез потэ, монэ весь чортэ бабушка, айда танцевать шуыса. Настроениез ик быриз ни. Эктыны быгатӥсьёс котьку но дунъямон адямиос пӧлын вал. Поръёсты удмуртъёслэсь устогес экто, шуо, но «Эктон корка» студиысь усточиос оско: удмуртъёс кадь йӧно эктӥсьёс нокытын ӧвӧл. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.